Ning samai berta ke than pon jibang nili jidkramsa lase non berta thipi langpon sinang. Karbi Cruiser cingrum mamai bitung atumpan di Pugo Boys Higher Secondary School patu kelamlong ke pangthir pon. Karitang binang TP pancolang rempen apan karmudi datum pancodak penanggang sai PP aprang besi LNT company ipu pon to that. Bolong koma jilong karbi hiti tumpen semik karbi atumpen akulat ke tum cirung cerek pensi timase kartidun. Hill State Democratic Front atumpen prengke mai kang nipon. Miss Durbagri 2025 aparman sikdang pun bomlo. Non birta puthot ang tonpen langpon sina. Karbi Cruiser cingruma mai thihek pen KKC ingdeng choksim hangketek ani kedamtang chiti ni phai kret chokani si Dipu Go Boys High Secondary School pathuk lamlong bansi alira champion talon ponlo. Labangsu alira champion ke talon palolong pen semi kichu jun abar sai ke duko ga jok pen si labangsu pathu aklamlong penang an ke bun ke ter ke war hok chu son si thek pon long lo lasi KKC atumpen ki nim rokom ka ching khon pon chot kalisi methang longri rong pat anta chipang thir ponang ji pu pen a jok pen si chiti ni phai kre trok si ani bangki KKC bitung atumpen thur pak pen si Dipu Go Boys High Secondary School pathu aklamlong ke pang thir sai ke klempon. Kedamtang chiti ni phai kret chok ani KKC ingdeng chok sim hangathek pon ka talon pon along Karbeno Tamas Council CM Dr. Tram Ronghang Chairman Mohon Singh Tisu lapen ki KKC hawaramaya tumpen ke cherap chitudun pen labangso ingdeng chok si KKC hangathek ni ke talon palong mesen lapen ing samjin pen pachun pon thekapot KKC konchun bang Welson Tisu pen ka churu pajir pon nilitum KKC mate Karbi Cruiser cingruma mai ingdeng chok si hangathek bangso katalon pon amai ni tum mesen mer pen ni tum pechun pon long lo lake aprang si hemphu mukrang pira sinja anam pharo aphani tum ning che the pen ning arong pen chordom thulo pini ni tum pharangke amai kachupha bangke lapu helo je ni tum KKC pen bangso amhang ke the katalon pon hake cheng pe ju alam sinili ke than pon ji keceng sia bangke kacuro labangso ingdeng troksi mahang theke talon pon along bangke kuru saratum mesen pen nitu aphan hemphu mukrang pira sinja than thili aroya jeng arnam pharu nar klina phejo pisi inghun herai kato kabe nang sai pidun si nilitum sekakli meat me phun pensi nitum chetheklong lo itu make hai CM Sir Dr. Tuliram Ronghang pen sitame alangli ning kang sam ning ke me pen ning dak ni tum KKC aphan sita east west agari ke bang ke dam aphan nangrap dun lo lagani tum KKC tiri pia hin pen pini ni tum ning aklong pen ni tum choro lo la Mohon Singh Tisu aphan chuning ri pen alangli tong sekot pen ni tu aphan nangrap dun lo longhong positame tum nam long lo kunter hinira lin kora sirkep so se chot an nitum hirilo lapen lang ok tame dak nitum kado wepen kunter si an lang ok tame tum nampon long lo la sinitum Mohon Tisu Sar Agriculture Board Chairman name choro lo san thaksi poho kenam ji aphan dorde pophe long tame dum ga chinghonai madhuram lekhe ke hai pen tame nangrap dun lo suri kep atang kalang li tame nang pidun lo so thaksi kapre ka tum tame nang ki pidun do lake arna maning kang sam lo peni tum ladak lo so program ka pachuna phani tum ka dok ka be pen ni tum chirung cherek pen rat along gari motor dokan hithi kulat kirung dam pen la so program ka pachun det ja phani tum lak kep anatang ka pedam pen si la so amai ni tum pachun pon long lo kapang thi rasai nohok le mai do not majok asong le do not majok am phang asong amai le do nustame kapang thir ta kenang sot mai ke do dim e biscuit a home cigarette a home e pine e sikhor a home langa bong pine kasu harlung anbu ansam koi chu bangke methang adim si dak methang rong rupang kang along ki do tum si ingnim nang po angnim ang hong puno sita non son pang thiret paklar et lo pote mi sen po pu bang sini tum ke matha pon si la ke claim lo pe ni tum ke KCA ke dam tang an pe same methang amai long bangke la som si claim pon bom po la pen datak ni tum KCA pen
sihini non iprang ke klem pon jia bangke nitum nason lo KKC pen bangke hongharia dhormo mate hongharia dhorom pusi nitum chipu ponpo ape non ke bang jia bangke ningkan trok siang bangke pharoi sira trok sirkepra trok sirkepra trok si an nitum KKC habara mainang senglo non lapso ningkan si non penap pen ke bang jilang amaya long ana bangke non habar pharo phos ta make up pleng poi phani tum bori ponpo bongchin anam ki puhut un potang te anam kang hon pe un pote lak i si KKC member dep an nitum ki pleng pon ji pa ke mang nitum dolo kedam tang pai pai ni phai kre hini ani Dimaso district ke parlopon umbrangsu lakha kre troxy grompani constancy ke parlopon angkang longku police stations outpost angkang along rongkhelan Kristen arong amekar himari terang achor karlitang bina intipia phant LNT company along chokomar bang photum chalang ramsi apranar mudadlo laso phutak sami ahok pera kang sai long bek nang ji pusi karbiara tum thurpak pen si umbrangsu outpost pen chenglok kaprek prega dimlong sami keche songa siding ponlo lapen ki ahok pera kang sai long le tiki LNT company sami ingpulong le pusi so dak pen ki hang pedo ponlo lapen LNT company long kedo ake hoy turiakhan agyasi tami kang sai long le tiki labang so LNT impupon pelo pusi lam chak semi chi pipondo bonda karlitang binang tipi phan cholang rem pen apran kar mudera buthak semi LNT company long chokomara tumo phan thangnar kang sai pipi pin pen si non makela bangsu LNT company sabi impupon tudelo lapela bangsu LNT company kang pupon da phan order ki pipon abang pu LKPAPA amai pu bidasing ingti hukum ki pi besi kisung ke phobek hem tum na tumpen pa chini pon mukoi lumpen melgep sontok bi karbi long berta lak thongkep klikep bang tum hala dak LNT pen ba kapre tum kacerap dum dolo lang than pielu tum ben si kapang putoi lo company pa bang ke lam chubai la bang ken litum phana karbok thabalam la si LNT pen akeraba bang ke nilitum ave pin lang LNT pen akeraba bang ke thang da velang non ke tok tangan ta me ka implement thang ta ve opus nang tu la puyong si ke thek pulo te meong cholo nil tum ke justice nangi non justice pino ne tum compensation kali nil tum lam masining je lo si ta me non alang tum company tum bang ke nang pulo justice of harman ta me claim pon bo manang si ta me compensation ason lo nang tum non mat ke do ke dam mat na tum ning oila por sap su ning klari che ni apha non justice akam claim boy hu si ta me nang tum ning parong inon nil tum ta kam bang ing pula chok ma payat lah masih la puyong si nang chingki belum ta hok lo na tum ta kam bang bon check ne alang tum ta contraction suli boy la si na tum ta to la claim po ta ni tum public ba ta ni tum victim family na ka ha te na tum ta nang pinong tum ta kam claim on ni tum justice ba ta cerap ra penang pus ni tum chipudu lo kulo tang ta alang tum bang ke ni tum ha 10 lakh pensi company khuli po 10 lakh sang pipo nang chikroi dun thap ni pe avilu ke 10 lakh kali hok lo ba non gang rap la pen non madar sita me la ke LNT employee side bang thota polo tang ten li tum 10 lakh pa bang ke chikroi thek the athe 10 lakh ka chikroi dunia bang li tum ko son lo la ke ekdom la ke ni tum pana ke lang rob alam lo la dak la pu pa mun ni la tum la anda pe kroi danang pusna pu alam bas ni tum ke 10 lakh bang kroi thek the la pen justice jong si pi polo ta non pinot ni tum compensation thang danang ne hok si pulo justice bang pi polo te pi thek belum ada pino sa mini tum justice ki pi ya phan ni tum claim bomi kota mini tum dam bomi la si compensation na puthak bang ke nang pi nang pino nang pi ba me non nang pi pe pata nang pi pe da no la cholo ni li pui bang ke ing sita me non la company ka khuli da bang ke ni tum hin pen bang ke ning kang samsi che pe klang dak na la ba ni tum long le hara halang tum na pu bang ke nang le tum hin pen da chekroi don lo per la bang sa lam ke ahok happy lo di plote la ni tum ka chekroi bang thang ta ve la dak 31 August ayo bang ke ahok LNT pen la dak SDPO la pen SP additional SP wang ni tu ma hamalong la pen LNT staff la pen GM do PCL GM wang ni tu ma hamalong ama sin na tu bang ke ko son lo chingki ching wai ta lam le ni tu ma pha nang chikroi dun tha palam na ama ni tum abang ke ni tum ke la son ke da chikroi tak phe nang tum ni tum de nang kroi wong pali public da o ma sin nang tum yong sin nang chikroi dun ni polo nang te ni tu phaning na pangsam aphan ke nang tum pe ni tum chingki ching wai na palam na ama company bang khuli ni ma khuli nang ne hala sun arju hok na ama ni bang thak dun lo ni ta bon thip non pa bang kanang tum ta nang kam contraction do bon thip non da punek the bon ing puno ta project ta ni tu bang ke ning samse company bang ke khuli le date company khuli le la ni tu man chingki chai vete bang company khuli le date pusi ni tu bang ke che thanun lo alam ma sun bang ke chiti ni phai kre trok siani bang ke indian kang pi long sami Biswakarma puja ka talon pana son tak taksi karbia tum sami team ase karti pont
Lapuson taksi volongkom ajielong karbi thilong kedu karbi khulale tum anchirung cherek pensi timase kartlipon labangsu timase kartlipon labangki wang ejon labanki wanga pi ejon pensi se artlipon lo lapen vumul bokananta mi phun pusi kurusara tumpen pachini pon labangsu timase kartlipon ke chapati ripi pon atum labangki sonju terang lapan ke jual bi atum pensi chapati ripi pon si labangso jaimek mesen pen pachun pon lo lapan ke wang silang anis tami lapuson timase ke ahli pon bom silang kot alang litumpen pachini pon bulongkom maji pen rajesh ronghang karbi longri berta ni tum dak sangkur ahiti along tuyong cholang la pen ke dak dari kibek atum pen celang pen se nili tum pini dak ti mase pu bisokorma puja pu bang so tum kipu ke sami nili tum kar dia tum ke bisokorma puja phan ke ti mase pu sigipu taso pachi tonun pe se ni tum pini dak tuyong cholang la pen gari auto tempo tom kibek ka to ko be puchelang pet pe se ni tum pini tim ase sai ponlo lapian ke saita mi phun pen se nili tum pachun ponlo lapian nili tum dak mi thang aron barim laso chokli supio laso ajutang adhorom bang ke litum chipavir nang ni pu laso ki matha pen se nili tum pangcheng ponlo pining si pangcheng poncheng la la se kiwang jilang aningkan pusami nili tum la sosai aku ki klem pon thuji aku ke pathe pon thuji pu phanta ni tu mining alo sisik pon dolo kaching wai pon ta dolo la si pini bangke ni tu bumur bukan ta chiteklong lo mesen me phun si chiteklong pe ning sam piklo kuru sar phanta ni tum choro lo la anang ke bori pithe ka pot na ke klem pithe ka pot la si ke bang jelang ta mi phun pen si klem pon po bu sin ni tum matha pon lo sisik pon lo chidang pon lo la si ni lam thepeng ke pansing to no pu alang li president a hin pen paninge thuna arjak bo sistem nang koklo kirung kirek tan itum samkur hithi irian bat karbia samkuran culor culang tu malong sini itum ta curung cor la gari motor long si aku mun next ke bang jilang 2006 aningkan maka aku 26 aningkan maka aku nitum anso aku pathe pon pula nile tum mangke alang tum aninge me pen mangal nona phit bang ke alang le tum mang si aku poisa bang nang si pidun thulu la jujur colong atum tak ningang sampai si ningang sama tum an mangan lahan ka jujur tum tak hang bang ke ta apa sih ko an puke bupe ta mane ningang sampai nang pidun lo ingin itu tala jitu gari motor lo dukan itu an leh atum men sirum serap seroi pensi itu tak akam la pensi pacun ilo non malom ko piko son pen lo ni lapen ko na pen lo ni social media long kelang nodak am hor bang ka thang plu ba jok pensi karbing long ara tum ta hur chudut an pin lo laso puthak pen same chithini phai khre throk si ani karbing long ke du regional political party mate hill state democratic front thi hekpent HSPF atum sami pherengkya mai ini ponsi labang so puthak pen sami so dak pen pin rempon labang so kalang nodak am horlong ka thang plu du ana tum phan sami karbiara tum pen sami kang sai pon ba ke nang sodlo ati ke bang silang ani la puson sami nang chiplang bompo la se karbiara tum anda ke du ka chrok tok pen labang su am horong ke klang lapen ki adai ke du ana tum phantubi engsai pon bek nang jipota alang li tum pen labang su pherengkya malong pen so dak pen pa chini pon nilitum HSDF ahin pen pini nilitum la so pherengkya mai kang nang kok la buelo athema pini nilitum ke du nang kok alam theba ke kado eta thelong la so social media la ke hin no wai la nilitum thelong lo nilihala ke chuma thave tang litum ka hinya phan ke so dak pen pinap dikali non na sila so kar biam longara alang litum ka hinya phan lungvek nei pen non na so kansa justice abang ke litum en vek nei athema litum ke bang jiam ni nilita nilihema sordo nilihem nimundo ka do eta la pusona soang jiam ke to nang litum ta ka to aposila tum ta sona be to kopu aposila tum non na la tum phan non gorong non alam 3 kilo ma bole litum pasigna pen kansa ya non ma pisra na ko se nilihin pen ba te nilitum HSDF hin pen so ma hin pen nilitum jong lo si non karbia rat fansi iman ke jordo si ilitum singrum pet si alang litum han bang pri phan pangrup si la rat hongjai long wan si tum inside na jelang litum phan lakhain ko ratrok durbagri mesi konsensi ke polopot angkang along pansami aninkan wanga sengkan son tak tak si pening sengkan sami ingdeng thongke prakethom havar karbi resemi sorong aji alira champion katalon ponjia phansi chi 6 dang pon bomlo
Labang solong sami Durbagri Havara long pen sami Raji Kechpati lapen ki Pinding Sumbot Kaching Thang Kechpati Jai Mek sami Piduponji. Labang solong sami Durbagri Press Club lapen ki KCS Durbagri Havara tumpensi Trap Chitudunpo. Labang solong sami audition mate Amen ke Taponji mate Kang Vai Ponji upon non ki bangji chitini pa inkora trogani pensi pangcheng ponpo. Lasi labang solong Clardak pan kichini Japan 700291970 813483917 600202398 lapen ki 8133908835 along humri ignun. Pini le tum la dak Christmas ke do alam thei bang ke la la. No nang ke le je indeng thong ke ra thong dak Duar Bogri Junior Festival along nilitum Duar Bogri Press Club pen je Miss Duar Bogri jet KVF nilitum kibipon je phane tum Duar Bogri Press Club pen chingki chingwai pen nitum bang so ning kan bang ke nilitum Duar Bogri Press Club pen si Miss Duar Bogri bang ke nilitum bipon pu so kibipon along nilitum dak nongi stami nilitum kithik pondo winner bang ke lake first winner bang ke lake 10,000 happens first runners up bang ke lake 7,000 happen second runners up bang ke lake 5,000 anong nilitum dak bipon no so long pen dak best photogenic pen best costume pen best ramwak lahai stami nilitum kibipon do so long pen nilitum dak penangan dak Duar Bogri aha wala arada tum jen nilitum labang so kibipon along jen ang nilitum dak dai thor dayuri penceng law dak kahora Bogri dalam rang kan doan haris so ijang tum sami jen labang so raje kimi kecepate long nang nilitum stami nilitum along nang cepate dun tha us nang nilitum apanan chuning ripono lasi no riso ijang tum sami dak Duar Bogri consensi long kedoan haris so ijang tum sami non nilitum non angkele je pena dik pendagen nilitum and form sami pipon po so form ki pipen ang nilitum dak nilitum along dak delomora la Duar Bogri Press Club asahem along nang tum nang home ripen abang so form sami nang tum dak long pon po si nang nilitum along labang so nilitum kecepate along je nang nilitum kewang pen nilitum along nang cepate dun dia pansin nang nilitum kado kawe Duar Bogri arada pansami nilitum mahin pen chuning ri kadom we Duar Bogri angkang lado anpas sami nilitum Duar Bogri Press Club hin pen ang do haning ngarong la pen ningkang sam la pen akachuro la pen akardoman to bana pajelo asipini nilitum labang so channel hui pen ang tum la inchala Duar Bogri angkang lado an phan nilitum Duar Bogri Press Club hin pen ang tum phan nang pachini kangtung la pen ise isina pachisik me kapang ke la pusono non kivang ji indeng thongke bra ke thong karbi risonim sorong aje na Duar Bogri jonier long penke non nangkile ji la Miss Duar Bogri afan ke tum Duar Bogri Press Club pen sini tum organize pon lo na sila solong itum da Duar Bogri angkang ari so yang tum stami kethe kiri la pen raje ki Miss stami dupik la solong itum nang tum phan isi warsai ke minan thopon lo la sila solong tum kaddo ka ves stami nilitum aphan nanga chirap tum la pen tum Duar Bogri angkang stami dan consistency long ka competition du di phan dan consistency mete itum a consistency long nang theng mulang nang rei munang la puson en ka chipate along nang tum sami ka do ka bi sami kirang taji phan sing tum Duar Bogri Press Club abi tum hoi pen nang tum phan nang chuni ri lo la si Duar Bogri Press Club asai hem la banke dolamra main center long masidolo la sila sa sodim long masinane tum la raje bolong ka chipate dum ji isi registration a form sami la dak masinang tum long ipol po la sinang le tum sami pader de pin pen nang tum sami la bangso adim long nang chipate dum ji phansini tum Duar Bogri Press Club ko abi tum bayan tum khan nang chuni thul ni tholo la so la ancho talinang tum la itum Duar Bogri angkang ara do ans tami imithang anim rokom imithang ajutang ajubat imithang culture ilitum ansu se ka chipareng ber je phan nang tum ka do ka ves tami non nang kile ji indeng thongke ba ke thom karbi hawar karbi risonim sorong aje long nang tum tami nang kidon perji phasin tum phan nang chuning rilo asona thak se ilitum long da kibi ki thipen chenglok sarpi sarpu do ans tami imina khai dhorom chipupe pin pen dhorom chipupe pin pen ilitum tami iminang karbi
mina ajutang ilitum kaki pareng berana po la so fancy ilitum pan junior Karbi Youth Festival stamina people lo la sila solong ka do ka be do ans tame las bang so festival lang chitong dun peji fancy ilitum Dwar Bogri Press Club abitung hoi pen stamina tum pan na chuning risi fancy intol ka Pina birta pengki lansikang ton penelo la si domi thami kardom